No nii, issand jumal, kui ma hakkasin seda valmistuma selleks osaks, siis ma vaatasin oma endisi osasid ja siis seal oli no nii, vot, aga alustame täna, tegelikult eile sai mu vlog 1 aastaseks. Salvestan ma nüüd 2. veebruaril, eile kahjuks ei olnud võimalust seda teha. Nagu te kuulete, et ma olen natukene haige, tegelikult mitte natukene, ma olen 1,5 nädalat juba haige olnud. Ja nüüd ma siis võtsin ennast kokku ja teen ära selle. Et tegelikult ettevalmistus oli ka päris kõva selline. Aga vaatame korra üle nagu üldse, mis see aasta meile tõi. Seal oli suht palju naljakat minu meelest kohati. Vaatame, kust ma üldse alustasin. Mis oli esimene üldse vlog või ma isegi kaevasin välja selle vana treileri. Nii et vaatame üle, mis see võis olla. Tegeleme siis tagajärgedega. Põhimõtteliselt ma sundisin ennast praegu seda tegema. Ja lörtsun terve talv. Novembrikuus pole siiamaani jõudnud sellega tegeleda. Aga see on pigem vabandus. Ma viitsin sellega tegeleda. Ja mis siis edasi saab? Nagu unistused, aeg, positiivsus ja nii. Päeva. Ma ei tea, kas ma saan sellega hakkama, aga loodan. Ei ole mitte midagi. Et aga muidu ma ülejäänud päevad nagu suht surin siin kodus. Päris halb oli olla. Kui juhuslikult katk peale ei tule, siis ma jõuan. Tegelikult vlogi esialgne mõte oli see, et ma hakkan eesmärke kirja panema ja hakkan teile näitama neid. Selle jooksul, nagu üldse selle aasta jooksul natukene muutus see teema, sest et ma sain aru, et ma ikkagi ei suuda pakkuda seda contenti, mis ma enne pakkusin. Ma vaatasin, et ikkagi mu kogemuslood või mu igapäevane elu on rohkem huvitavam. Inimeste jaoks vaatamisi on ka rohkem. Siis ma juba otsustasin järgmisena rääkida natukene iseendast, enda mustast august. Kohe tuleb ka meeldetuletus teile, mis ma täpsemalt musta augu vlogis rääkisin. Ja see nagu süvene, see läks raskemaks, aga teatud üks hetk mul siis läks kõik nagu ära. Juhtus. See lagunes kõik ja ma sain aru, et kõik. Ma olen jõudnud sinna punkti, kus ma ei oleks mitte kunagi tahtnud, ma kaotasin kõik. Ja see oli täiesti normaalne minu jaoks. Võib-olla need inimesed, kes minuga tol ajal suhtlesid vist, ma teiega suhtlesingi alkoholi abil ainult. Et ma pean välja saama sellest. Aga kuidas? Ma ei tea. Aga kuidagi ma pean sellest välja saama. Sest kui ma jätkan edasi, siis on veits halvasti. Ega see kauaks nagu ei kestnud. Ma hakkasin endiselt tegema seda, mida ma tegin. Ma saan ise endaga väga hästi läbi. Eelmine aasta veebruari lõpp, ma mäletan, oli mu suhteliselt siuke viimane joomine enda sõnul. Ja peale seda ma siis üritasin olla täiesti kaine. Kokku tuli 41 kainet päeva. Nimetame seda alkovaba ajaks. Kohe tuleb ka teile meeldetuletus sellest vlogist, sellest ajast. See on rohkem see, kuidas ma pekki keerasin selle. Ma ütleks, et pekki keerasin selle, see on sõltlase teema. Et nagu praegusest alkoholi tarbimisest ma räägin veits hiljem. Kindlasti mitte selles sünnipäeva vlogis, aga edaspidides vlogides ma kindlasti muljetan teile, mis on sellest saanud ja kas on saanud üldse midagi. Nii, aga kohe tuleb siis teile video. Aga nüüd tuleb kõige huvitavam, mida ma tegin. Nii et vaatame, ma arvan, et keegi poleks uskunud. Mina teadsin, et see juhtub, sest et juba oli siuke
eile ma siis teadlikult nullisin 42 päeva ära, sest ma teadsin, et varem või hiljem see niikuinii tuleb ja see on sõltlaste teema ühesõnaga. Aastal 2024 maikuu keskel ma läksin siis psühhiaatria haiglasse ja 2025 mais või juunis, pigem mais jah, mais ma tegin siis blogi aasta pärast psühhi, mis siis on muutunud. Kusjuures kogus hästi palju vaatamisi, mis oli üllatav, aga ka oli kiidusõnu sellest, et sellistest asjadest võiks tihedamini avalikult rääkida. Ja tegelikult mina olen praegusel hetkel kohtanud oma teel inimesi, kes nagu reaalselt tegelikult tahaks haiglasse minna, aga nad kardavad, sest et neil on see ettekujutus sellest haiglast nagu, et siin topitakse mingisuguseid asju täis ja niimoodi ongi. Kusjuures see võib olla seotud sellega, et Venemaal tehakse niimoodi. Vähemalt ma ei saa olla kindel selles. Ja minu meelest Ameerika, USA filmides on täpselt samamoodi siukest nagu reklaamitavaid näidatakse siukest nagu asja. Tegelikult Eesti psühhis ei ole siukseid, kui see juhuslikult akuudis ei ole. Aga et akuuti saada pead natukene ikkagi pingutama. Aga vaatame nüüd selle videoga üle. No nii, aasta pärast psühhiaatriakliinikut. Kes veel ei tea, siis eelmine aasta maikuu teisel poolel ja juuni alguses olin ma Raja tänaval psühhiaatriakliinikus Tartus. Vabatahtlikult, lihtsalt ütlen kohe ära. Nii, esimest korda ma üldse avalikkusele rääkisin sellest, et mul on bipolaarne häire, meeleoluhäire. See tuli raskelt, ma mäletan seda hästi. Ma tegelikult päris pikalt, ma ei varjanud seda või ma ei olnud veel valmis jagama seda avalikult. Lähedased inimesed või inimesed, kes minu kokku oli puutunud, sellest juba teadsid, aga avalik ei teadnud sellest. Ja, nii et aasta on mööda sellest, kui mul ametlikult pandi diagnoos ära. Sellest ka tuleb ka eraldi video, kuidas on möödas aasta aega minu teadliku, et see, et ma tean, et mul on bipolaarne häire, et kuidas see aasta on nagu möödunud. Et saab vaadata seda eelmist, kohe ka tuleb meeldetuletusvideo ja siis mingi hetk arvatavasti see kuu ikka kindlasti tuleb ka aasta möödas bipolaarse häire nagu kinnitamisest. Et jah, see oli keeruline ja võimalik, et ma võib-olla selleks ajaks lõpuks võstsin ka selle diagnoosi vastu. Sest et minu arvamus ei ole muutunud selle koha pealt, et vaimseid mitte vaimseid, vaid psühhiaatrilisi diagnoose on väga keeruline vastu võtta. See on väga keeruline vastu võtta. No tegelikult kõik diagnoosid, mis on nagu halvad, ma arvan, et vähkus on, et see on ka kindlasti hästi raske vastu võtta siukesi. Aga jah, minu jaoks, minu elus on hetkel ainult psühhiaatrilisi diagnoosi olnud. Et jah. Aga tuletame üldse meelde, kuidas üldse välja seal nägi. No nii, tere! Täna ma räägin enda bipolaarsest meeleoluhäirest. Räägin natukene, mis asi see siis lõppkokkuvõttes on, et see ei ole isiksushäire, mul ei ole kahte mina, ma olen üks ainuke. Nii, pidin natukene korra tühjendama oma telefoni mälu, kui kahtlane on see, et ma ei ole seda väga oluliselt kasutanud ja ammugi ma ei ole videosid teinud. Okei, nii, bipolaarse asja juurde tagasi tulles esimest korda ma esitlesin oma depressiivset faasi
ja mis ma võin öelda tagantjärgi, et see depressiivne faas kestis vist tervelt pool aastat. Ehk siis ta juulis hakkas, see august, september, mai, oktoober, november, detsember, jaanuar. Ehk siis tegelikult jaanuari suke keskpaigas on vaikselt hakanud stabiilseks olukord minema. Enam-vähem okei nagu. Et jah. No et niimoodi, et suke see bipolaarne elu ongi. Kahjuks õnneks ei ole niimoodi, et see kestab 1 minut või 2 minut, see kestab kahjuks kuude 5. Ja ma veel mäletan, et ma räigelt ootasin, et kuna see lõpeb. Aga praegu on stabiilne, nii et mul on vaid nagu piisab praegusest äramusest ja muudest asjadest, mis mul elu toob. Aga tuletame meelde selle depressiivse faasi seda vlogi. No nii, algas vist see kõige ägedam periood. Ehk siis mul hakkas depressiivne faas pihta. Ma juba mitu päeva kahtlustasin, et hästi kahtlane selline meeleolulangus on tekkinud. Ma mõtlesin, et võib-olla äkki see on lihtsalt väsimusest, mis küll see läheb paremaks. Aga ei. Kõige populaarsem üldse top 1 minu vlogidest on see, kuidas ma sattusin Petteri otsa. Ehk siis Tauri Lauri. Täitsa haige ja need kommentaarid ka seal, et ma ausalt öeldes ma ei jaksanud ega viitsinud neile vastata. Sest et mõned kommentaarid olid sellised veidrad, et ma mõtlesin, et vahetama, ma ei viitsi võidelda lihtsalt inimestega. Kõigil on õigus oma arvamusele, nemad avaldasid oma arvamust ja kõik. Ja nii ongi. Vaat, seal Tauri Lauri juurde tagasi tulles issand jumal küll. See oli detsembrikuus või? Detsembrikuus või oli november? Appi, ma ei mäleta. See oli detsember oli. Õhtul suht hiljapaiku läksin siis Saare Maximasse. Saare Maxima arvatavasti Tartu inimesed teavad, kus see on Anna linnas on ja 2 kooli vahel. Ja läksin sinna, hakkasin kassasse minema, vaata mingi imelik vend nagu kõnnib. Siis mõtlen, et räigelt tuttav on. Kui ta tõmblema hakkas, siis ma sain alles aru, kes see on ja see oligi see sama Tauri Laurega, ta ei nondnud ära mind. Sest et tookord oli mul pikad juuksed ja heledad, siis mul olid pruunid juuksed, tumedad juuksed ja lühikesed. Teate, ma vaatasin teda kõrvalt ja mõtlesin, okei, fine, tegemist on kindlalt mingisuguse sest et muud moodi ma ei oska ta käitumist nagu seletada või siis ta on. Aga tuletame seda kortisooli nägu Tauri Lauriga, mis juhtud oli. Täitsa crazy ikka. Jupp, see pole clickbait, vaid hästi ma sattusin päriselus Petteri otsa. Nagu näha on, et mul on nägu täiega paistes. Saate näha, mida teeb kortisool, ehk siis stressihormoon. Inimesega mul on punnid välja tulnud ja mul on see nägu, nagu te näete. See nägu on ilus ja see nägu on paistes. Et mis siis teeb stressihormoon? Näitangi nüüd viimase videolõigu. See on kõige kurvem, mis mu kanalil üldse on. Te seal kuulete viimaseid tipatapasid mu vanamehest. Praeguseks on varsti möödas juba 3 kuud, kui teda ei ole. Ja ma ei hakka ürutama. Ma räigelt igatsen teda. Ma lubasin iseendale, et ma ei võta mitte kunagi koera. Aga ma kõnnin mööda
teistest ja ma vaatan neid pisikesi koeri ja siis ma olen nagu elukaaslasena, ma tõmban koera. Okei, ei võta koera. Ühesõnaga, ma täiega igatsen teda. Ma suht tihti vaatan tema mingisuguseid reelse. Ma olen Instagramis hästi palju reelse temast tehtud. Siis kui ta veel elus oli. Ja jah. Ma olen teda unes ka näinud. Aga ta on seal õnnelik, nii et kõik on hästi. Aga unes ma nägin teda alles mingi, mis on jumal küll, ma mäleta. Mingi, no ikka 2 kuud möödas oli midagi. Need tipupai on seal. Aga kuuleme ta viimased need. Bioloogist te kuulete ka nüüd viimast korda seda tagatatsumist. Rohkem ta seda enam tatsumist ei kuule. Nii, nüüd oleme lõpetanud nende meelde tuletamistega. Igale ühele sellele me paneme meelde tuletuseks, mis vlogiga tegemist on, ehk siis saate klõpsata seal. Aga nüüd mõtleme nüüd selle peale, või noh, ma räägin üldse nagu, kuidas ma tunnen ennast või mis on head olnud, mis on raske olnud, mis on halb olnud. Ja jep, kui ma sinna vaatan, siis ma ka piilun. Sest mulle ei praegu kõike meelde. Nii, aga mille üle ma kõige rohkem tänulik olen selle vlogimisel on see, et ta aitas mul lõpuks sotsialiseeruda. Mul oli ülimalt keeruline sotsialiseeruda, sest et ma olin iseennast lukku pannud. Ja see aitas mul rohkem inimestega suhelda. Siis ma võib-olla rohkem julgen tere öelda tänava peal või nagu niimoodi. Ja siis kui te olete mind näinud ja ma ei ole teile tere olnud lihtsalt otsa vaatanud, siis sorry, ma ei julge. Ma ei tea, miks ärge küsige. Ma ei tea. Et jah, selle üle ma olen väga tänulik, sest et ma sain tagasi iseenda tänu nende vlogidele asjadele. See lihtsalt ei ole reaalne, kuidas see telefon lihtsalt sööb mu mälu. See tuju läheb ka 100 korda üle. Ära õigemini. Okei, jätkame kiiremini edasi, sest et mul on vaja veel monteerida, selle jaoks on ka veel eraldi vaja kohta, aju, mälu, mis iganes. Üks hetk, mis mul tõesti nagu väga hullult meelde jäi, see on see, et kui ma sain teada, et vaatavad inimesed, kellega ma ei ole nagu megalt ammu suhelnud. Või nagu, wow, kas te tõesti huvitav? Okei, davai. Et jah, selles suhtes nii ongi. Aga teate, ega mul väga nii hullud midagi enam ei olegi siin öelda. Ma tahtsin lihtsalt meelde tuletada, mis on mis ja kuidas on nagu aasta jooksul läinud. Ma luban nagu rohkem ikkagi süveneda vlogidele, rohkem näidata teile ikkagi seda igapäevast üle. Igapäevase eluga on natukene probleem jah, sest et me ei ela vaata enam üksinda. Seega mul on neid päevad minuga ja nädal minuga on veidikene raske teha, sest et noh, ma pean täna elukaaslasega läbi rääkima neid asju, mis tema arvab sellest. Et kui ma hakkaksin seda tegema, aga mingil määral tema võib nagu peale ka jääda. Vaat, sest et ma saan aru, et teid huvitab see, kuidas mul päevad lähevad. No ja siis lisaks mul on veel palju pommuudiseid. Et ma olen nüüd töötu. Ma olen 26 ja ma ei ole kunagi töötu olnud, aga jaa, ei. Sellest räägin kõik teistes vlogides. Ja jah, ma ei teagi, mul on praegu niimoodi juhe kokku jooksnud ja tuju veits ära läinud selle telefoni, selle mälu jamaga. Jah,
aga ma näitasin vähemalt teile midagigi. tuju oli enne seda parem. nii, saite Natsi elulises näha. Sain korda oma telefoni. Ma tahtsingi lõpetussõnad öelda, et aitäh, et olete minuga koos olnud. Üllatavalt minu jaoks on palju neid jälgijaid, 108, vau. Kui ma alustasin, siis by the way ma ei mõelnudki selle peale, et nii palju tuleb. Aga nüüd ma jätkan ikka edasi samas vaimus, mitte mõeldes sellele, et võiks seal räigelt jälgijaid saada. Ei, ma teen seda lihtsalt selleks, et näidata teile, kuidas võib ühe bipolaarse inimese elu välja näha. Issand jumal, kui kohtus. Jaa, aga tänaseks ma lõpetan, ei hakka ma lubama, kuna ma uuesti vlogi teen, sest et peale nende lubadusi ma tunnen ennast hästi halvasti. Võt niimoodi, võt nii, aga lõpetame ära. No nii, võt nii ja aga on parasiidid. Annan. Aga aitäh teile ikkagi.